Встречайте, Энвер Сагуа! Ҭырқәтәыла аԥсуа хьӡы зманы иҟоу ақыҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп Бзагәа ақыҭагьы. Ари ажәла змоу аԥсуаа рхаҭарнакцәа уа еиҳа иахьырацәоу азы ус иахьӡырҵеит. Абраҟоуп дахьиз, дахьааӡаз, 2020 шықәсазы зџьынџьтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, иахьатәи ҳанҵамҭа зызку апрофессионалтә боксиор, акикбоксиор, аҳәаанырцә Аԥсны ахьӡ изныкымкәа иҭызгахьоу, шьалеи доуҳалеи иаԥсуоу арԥыс Енвер Бзагәа. Энвер, как прошло ваше детство в Турции, на основе каких традиций вы воспитывались? Я родился в абхазской деревне. Ну, конечно, очень далеко здесь. Ну, культура как здесь. Каждый зимой ночи у нас в зале печка горели, и гости, соседи, гости пришёл, и тема по-абхазски разговаривает. И мы, я маленький был, слышали. А мы не турки, мы приехали Абхазия, война была, мы поэтому сюда были. Мне очень интересно были, как я Турция родилась, как я не турок, а где моя земля, откуда я приехал. Мне очень интересно вопрос были. Если картину открою, я не могу найти, где Абхазия. Я как абхаз. У меня очень интересно вопросы были. Поэтому всегда я слышал по-абхазски культура. Я сейчас 7 год в Абхазии живу. Люди меня спрашивают: «А тебе трудно абхазский культура?» Нет, мне вообще не трудно абхазский культура, потому что я не учил абхазский культуру, я там родился абхазский культуру. Поэтому мне вообще не трудно. То есть ваше детство, оно прошло именно в абхазской среде, можно так сказать, да? Не в Абхазии, не на исторической родине, но среда была абхазская, да? Да. Село, в котором вы проживали, оно имело абхазское название? Да, абхазское. Ну, называли два имя есть, на турецком, на абхазском. Я на абхазском Бзагуа Кыт, моя фамилия Бзагуа Кыт. Ну, на турецком Гёкёрен. Дедушка, бабушка, когда разговаривает абхазский язык, ну, я не понимаю, но мне приятно было. У меня есть другой язык. Я в школу хожу, я скажу, а я не турок. У меня есть другой язык. Ну, друзья не понимают, что они говорят. Как не турок, ты здесь родился? Ну, я сразу поняла, да, я абхаз, у нас есть родины, у нас есть земля. Так узнали. Зхәыҷра шықәсқәа инадыркны Аԥсны аӡбахә заҳауаз, зхылҵшьҭра атәы здыруаз Енвер еснагь гәҭакыс иман знык иадамхаргьы иԥсадгьыл аҭаара, лабҿаба абара. Ус иагьыҟалеит, 2019 шықәсазы Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахантәаҩы Альберт Кардиоӷлы иааԥхьарала арԥыс иԥсадгьыл ахь раԥхьаӡа акәны дааит, игәахәтәы наигӡарцаз, иара убас Афон Ҿыц имҩаԥысуаз Аԥсны аҳәынҭқарра акубок захьӡыз атурнир иҽалаирхәырц азы. Енвер ари аиндаҭлараан раԥхьаӡа акәны иԥсадгьыл гәакьаҿы аиааира игеит. Арԥыс иахьагьы даара аԥхара аҵаҵаны далацәажәоит уи аамҭа. Мне очень понравилось первый раз, когда я вижу, я, конечно, я слышал, маленькая была, как Абхазия, где, какие город, зелёные люди какие, конечно, я всё узнал. Очень хороший, шикарный бой, турнир. И люди, зрители наши очень хорошо меня восприняли. 15 дней я здесь остался. Я думал, какие красивые люди, какие спокойные. Ну, мне очень нравится Абхазия. Президент по боксу федерации мне сказали: «Энвер, не хочешь обратно вернуться в Абхазию?» Ну, всегда абхазским флагом выступаю. Ну, я не думал, я сразу сказал: «Хорошо». А вот какие эмоции вы испытывали, когда выступали под абхазским флагом? Вы чувствовали гордость? Мне очень интересно было, потому что моя фамилия, родной фамилия, первый раз я выступаю. Мои родной зрители первый раз я забыли это поигрывать. Очень хорошо тренировался и сюда приехал. И мне очень интересно было, президент, абхазский президент меня смотрели, депутаты меня смотрели, зрители. Начинает Абхазия, Абхазия. И мне очень душа спокойный был. И я вообще не боялась, я буду проигрывать, я думал, я 100% буду выигрывать. Енвер Аԥсны 15 мш дыҟан. Уи аамҭа иалагӡаны иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылра еиҳа иӷәӷәахеит. Наунагӡа араҟа аанхара азҵаара зхаҿы ицәырҵхьаз арԥыс, Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахантәаҩы Альберт Кардиоӷлы уԥсадгьылаҿ успорт мҩа иацҵа, уи ахьӡала уеиқәԥала ҳәа аниабжьеига, уи акәхеит. Енвер лакҩакрада уи дазааит. Уԥсҭазаара зегь зыдҳәалоу, хаҭарак аҳасабала уахьышьақәгылаз, уҭаацәа зегь ахьынхо аҭыԥ ныжьны, иҿыцу аҳәынҭқаррахь аиасра аӷәӷәара иатәуп. Уи зылшогьы зыԥсадгьыл гәыкала изҭахыҵәҟьоу иоуп. Енвер ус иҟоу ахаҭарақәа дреиуоуп. Энвер, расскажите, с какими трудностями вы столкнулись, когда оказались на исторической родине? Я приехал в Абхазию, ну, я на абхазском языке, на русском языке, вообще язык не знаю. Конечно, первый труд язык. Корона начала, пандемия была, это везде закрыли. Трудно тренировка, трудно друзья увидеть, конечно. Когда приехал, я жил в Анкара городе, это у меня шикарно друзья, шикарно родственники. Ну, все бросил и сюда приехал. И никого не знаю, конечно, друзья нету. Просто один друг есть у меня и тренер, больше никого не знал. Кому-то знакомых нету, жить там, конечно, трудно. Где что ты хочет, где продает, не знает. Если болеешь, больница, как может разговаривать? Мне очень трудно язык был. У меня друг Инал Кутаба, комитет репатриации работает. Он мне всегда помогал, это очень сильно держал меня. Как не друг, это как родной брат, так меня держал он и его родители. Ну, сегодняшний он день тоже, если я не могу решить вопрос, они мне всегда помогают. Спасибо им большое. Он сказал мне: «Давай, тебе надо язык учить, потому что ты здесь будешь жить, тебе первый вопрос язык, давай это решим». Когда на русском языке начал разговаривать, мне легче было. Мне легче было, потому что в зал хожу, тренера слушаю, он что мне скажет, проблема или не проблема, как надо тренировка. Я понимаю, там друзья, я вместе занимаю, тоже это они мне разговаривают, я понимаю. На улице друзьями, местными друзьями общаться начал. Когда у меня местными друзьями общаться начал, тогда я стал как местный. Абхазский язык моя мечта была, всегда хотел учить. Абхазский курс я очень хочу. Раньше тоже ходил, но мне трудно, потому что на русском тоже есть, я не знаю слова, не шикарно разговариваю. Поэтому, когда я курсы ходил, слушаю учительницы, не понимаю времени слова на русском. И мне ещё трудно на абхазском понимать. Тоже учить. Поэтому мне нужно на турецком, на абхазском, если так легче было. Ну, слава богу, друзья, это мне очень помогает, эта тема. Всегда мы сидели на абхазском тема, 100% мы разговариваем чуть-чуть, они меня удерживают и учат потихонечку. Энвер, не могли бы вы пару предложений произнести на абхазском языке? Ну, конечно, сара саԥсуоуп, сара сыԥсадгьыл бзиа бзбоит, даара ибзиоуп Аԥсны. Енвер Аԥсныҟа данаа ашықәсан, апандемиа ачымазара иахҟьаны аԥкрақәа рацәаны иҟан. Уимоу, абызшәагьы издыруамызт. Арԥыс игәалашәоит ача ааихәарц адәқьан аҟны даннеи, ииҭаху изымҳәакәа дшыгьежьыз атәы. Усҟан Енвер инырит шаҟа ицәыхьанҭаху игәыхәтәы анагӡара. Аха агәкажьра зцәаҩамыз арԥыс имҩа дацәхьамҵӡеит, Аԥсны ирҳаз иҩызцәагьы ивагылт, игәы шьҭырхит, риашьаратә жәҩахыр имырдеит. Энвер, расскажите о главных плюсах и минусах жизни в Абхазии, на ваш взгляд. Конечно, мы сюда приехал, родину. Первый, мне очень больно была тема, мы, люди называли у нас турок. Это мне вообще не понравилась тема. Мы, если мы тоже ҳара ҳаԥсуоуп. Абхазия — это чистая родина, чистая погода, чистая вода. Поэтому мне очень легче Абхазии жить. Просто не в зале тренировки делаю, в горах, на улице тренировки делаю. Очень чисто, здесь фабрика мало, погода хорошая, и климат тоже очень хороший. Мне очень легче и спокойно. Когда я отдыхаю, ничего мне не мешает. И я спокойно отдыхаю. Воздух очень хороший. Я очень хорошо здесь тренировки делаю. Еда тоже натуральная очень. Мы Турция это не найду такой натуральная еда, натуральное кушать не найду. Ну, здесь молоко купить очень натуральное, сыр, копченое мясо. Всё очень натуральное. Минус, я профессиональный боксёр, здесь нету турнир. Это я жил Анкара, большой город, всегда большой государство, всегда турнир есть. Я всегда бой хожу. Ну, здесь нету боя. Я последний абхазский профессиональный бой был 7 лет назад. Конечно, есть Россия, другое государство, мы там тоже хожу, там тоже выступаю. Ну, мы хочу наши зрители тоже бой показать. Наши спортсмены хотят здесь тоже выступать. Или другое государственные спортсмены пригласили, здесь тоже хочет профессиональный бой. Здесь очень мало. Есть, конечно, инструментный товар, здесь профессиональный по боксу нету. Мы через Россию, через Турцию куплю. И финансами. Мы Турция занимаю, и у нас есть клуб, клуб каждый месяц оплачу это деньги. Ну, здесь финансами очень мало, очень трудно. Надо государство хорошо держать, спортсмены. Энвер, как вы относитесь к абхазской кухне? Что больше всего вам нравится? И когда вам удалось познакомиться с абхазской кухней? Я когда приехал в Абхазию, после боя ходил стол. Ну, я показал, кто ты есть, знаю, кто ты есть, не знаю. Мамалыга, конечно, мы там Турция тоже готовили, но что ты есть, мы вообще не, Турция не видел хачапур. Хачапура знакомились здесь, очень вкусно. Копченый сыр, очень вкусно, мне сегодняшний день тоже кушаю, очень вкусно было копченое мясо. Копченое мясо я Турция всегда слышал, дедушка, бабушка, они всегда готовили, но я вообще не кушал. Я здесь увидел, и сразу родители звонил, я сказал, я копченый сыр и копченое мясо увидел, и здесь есть, пока я кушал, так, я сказал родителям, они сказали, да, мы тоже кушали, когда маленькие были. Ну, очень вкусно. Абхазский кушать мне понравилось, почему легкий. Ну, могу стол все кушать и бегать можно. Даже после мамалыги? Да, после мамалыга бегать сразу можно, потому что легкий кушать и все натуральное. Химия нету, все чисто. Например, вы уже проживаете в Абхазии 7 лет. Вам, ну, удавалось посетить абхазскую свадьбу? Вы были? Вас приглашали? Конечно, мы были. Поделитесь своими впечатлениями вот от увиденного. Мне очень приятно, натуральная свадьба, культура, ну, не потеряли, как мы там живём, вы тоже здесь не потеряли абхазская натуральная культура, как разговаривает, как свадьба ходит, кто-то танцует, что-то одевает. Абар уажәшьҭа бжьышықәса ҵуеит Енвер Аԥсны дынхоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны арԥыс кыр аҭыԥантәи аԥсҭазаашьа дашьцылеит. Иҩызцәа рабжьгарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абызшәа аҵара далагеит. Иахьазы ихшыҩҵак урысшәала иузнеигоит. Аԥсшәагьы кыр дазҿлымҳауп, дыцәгьамкәа еиликаауеит, ацәажәарагьы иҽазишәоит. Иара убас, Енвер дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абаҩрҵәыратә факультет, сынтәа ахԥатәи акурс аиркуеит. Энвер, как у вас возникла идея поступить в Абхазский государственный университет? И как вообще в целом проходит ваша студенческая жизнь? Я приехал в АГУ, и Олег Алексеевич меня держал, знакомливый, и очень мне помогал. Я выбрал физкультурный факультет, и экзамены был, шёл, и первое место выиграл это. Ну, они меня всегда держивают, понимает, когда проблема будет, всегда помогает мне. Спасибо им большое, спасибо Олегу Алексеевичу, большое благодарю. Енвер Бзагуа ҳара ҳастудент иоуп. Ахԥатәи акурс аиркуеит абаҩрҵәыра азанааҭ ала. Даара ҭакԥхықәрала дазнеиуеит дыззукылак иус. Шәара ишәдыруеит дышспортсмен дуу, аԥсуа бираҟ даҵагыланы дышцәырҵыз. Арагьы даара бзианы ихы ааирԥшит. Ԥсышәала дцәажәоит, урысшәала иҵеит, иҟазшьа бзиоуп, дыԥхашьоит. Ара инхо ԥыҭҩык аԥсуаа реиҳа даԥсыуоуп. Ҟазшьала даԥсыуоуп. Ара дааӡазшәа, иара иааишьа, игылашьа, ицәажәашьа, убыс дыԥшӡоуп зегь рыла, даара даҳгәаԥхоит. Иара иеиԥшу иаҳзааир, даара ҳгәы иаахәоит. Иаԥхьаҟа аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, аспорт ала дахьаҿу, зегь рыла ҳиеигәырӷьо, ҳилаҽхәо убыс иҟалааит. Нас иаҳҳәалоит, ҳара ҳастудент иоуп, ҳара ҳфакультет иалгаз иоуп. Даныхәыҷӡаз инаркны, Енвер абокс ахь азҿлымҳара ааирԥшуа далагеит. Иԥсы изаламхуа ари аспорт хкы бзиа ибеит. Иара иажәақәа рыла, абокс ԥсеивгарак изаҩызоуп, иԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Енвер уаниҿцәажәо уи умбар залшом. Хрыжь-хрыжь, аамысҭашәарала иҳацәажәоз, ҭынч иҳацныҟәоз арԥыс аҽазыҟаҵарҭаҿы данааи, уажәраанӡа иҳазгәамҭоз даҽа ганкала дааԥшит. Энвер, как давно вы занимаетесь боксом и что вас вдохновило именно на этот вид спорта? Сил есть разные. Ну, есть физический сил, есть по деньгам сил, есть на по голове сил. Ну, я где родилась, сил это физический сил. Я поэтому хотел по боксу заниматься, потому что бокс трудно спорт. Кто бокс занимает, он самый сильный. Я хотел бокс, но у меня, я где жил, там нету. Потом мы приехали в Анкара. Когда мы Анкара жил, я сразу бокс начала. Я в спортзал ходил, я очками светла человек маленький. Ну, тренер меня показал: «Ты какой красавчик. Ты не смог бокс занимает, светлый и очками парень. Тебе не надо другой спорт, тебе не надо бокс». Я хотел, я хочу. Ну, они считают, я не смог это спорт. Потом я сразу сказал, объяснил. Он сказал: «Хорошо, давай иди». Я начала, они мне понравились очень. Я с самого детства начал бокс, это и сегодняшний он тоже занимает. А какую самую сложную битву на ринге вы помните? И какая битва для вас более, так скажем, какую вы можете выделить для себя? Первый раз, когда приехал в Абхазия, это уступает бой. Потому что я приехал в родине, не хочу поигрывать. Поэтому, когда тренировки ходил, что ты занимал, я два раза больше занимал, три раза больше занимал. Когда бегал, три раза больше, когда быстро, три раза быстро хотел занимал. Потому что не хочу поигрывать, мои зрители там смотрят, мои родины приехал, наш президент, наши депутаты, наши люди. Не хочу это, уважаемые люди, мне смотрят, я поигрывать, мне очень стыдно было. Поэтому я очень сильно занимал. Когда на ринге каждый удар подумал, это: «Энвер, что ты делаешь? Не делай это, тебя подходит, тебе стыдно было. Когда ударяешь, давай ещё раз, ещё раз, ещё раз, потому что ты, если будешь поигрывать, никогда так это ровно не будет ходить после боя. Давай ещё раз. И мне очень сложно и очень стрессная бой был это. Я никогда не буду забывать это бой, да, очень. Я приехал сюда, это система очень разная по боксу. Здесь советская система работает, ну, мы Турция, советский система нету, другой система есть. Я портил эта система. Очень трудно было. Язык тоже не знаю, не могу объяснять, как новый начал по боксу. Как-то Энвер написал мне на страницу, что вот он является потомком с Абхазии, его корни из Абхазии. Он сказал, говорит, ну, есть такая возможность приехать в Абхазию и выступать, ну, боксировать за нашу республику. Так получилось, что я его пригласил сюда, в Абхазию, пока в первую очередь на, ну, совместные тренировки. Вот он приехал, мы начали тренироваться, я увидел, в нём есть потенциал, способность, он неплохой спортсмен, как по виду спорта бокс. И мы так подготовились с ним, я организовал ему первый рейтинговый бой, мы в Москве боксировали. Что он этот бой выиграл, вот, и дальше его это смотивировало, конечно. Настолько для него это было патриотично, что он с абхазским флагом вышел в другом государстве, в российском, и проявил себя, и как бы выиграл этот бой, как бы его замотивировало, поэтому он больше загорелся желанием остаться в Абхазии. Вот. И мы дальше начали продолжать совместные тренировки, вот, и как бы выступления. В дальнейшем он несколько раз, я его выводил на профессиональный ринг, где он побеждал. У него, как вы знаете, нет проигрыша, он идёт с победами. Потом в дальнейшем, ну, мы как бы, ну, уже как бы стали очень близкими и друзьями, и как я его менеджер, можно сказать, промоутер его, там, ну, вёл его в профессиональном боксе и веду до сих пор. Имаҷым Енвер иалихыз аус аҿы илиршахьоу, зыҩаӡара ҳараку аринг аҿы хеиндаҭларак мҩаԥигахьеит иааирала. Иара убас, Сҭампыл имҩаԥысуаз акикбоксинг азы адунеи ачемпионат аҿы Аџьаз иҽаԥсеитәит. 2024 шықәсазы Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз аиндаҭлараҿы аԥсуа бираҟ ала дцәырҵит, аиааирагьы игеит. Иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара Енвер иныԥшуеит аспорт аҿгьы. Иара еихеиҵо ахыхьчагаҿы ҳәызбала ихала иалаԥыҟҟаны иҭихит аԥсуа ҟама, ашьауардын, Аԥсны ахсаала, абираҟ, иара убас ҳԥыза Владислав Арӡынба ихаҿсахьа. Это мой друг делал тоже репатриант, Явуз Ян Паман. Он мне сделал, спасибо ему. Здесь это после войны мы аиааира, и напишет аиааира, и абхазский флаг тоже. И мы никогда не буду забывать. Это война, это победы. Спасибо всем военным ветеранам. Благодарю. Мы никогда не забываем, когда успеем, когда наши победы, у них всегда рядом. Он молодец и трудолюбивый ещё. Он организовал для семьи своей дом, построил его, сделал ремонт. В общем, я к чему хочу сказать, что очень положительный человек, с кем можно на самом деле идти в огонь и в воду, в каком плане, в хорошем смысле. Поэтому очень приятно, что сегодня вот о нём рассказываете. И, в принципе, в Абхазии его все знают, он себя уже проявил в хорошем смысле, как спортсмен, как человек, как порядочный человек. Очень многие его уважают, ценят за его труд, за его такую любовь к родине. Поэтому очень важно, что сегодня есть такие у нас ребята, которые приезжают и на самом деле остаются и делают пользу для нашей республики. В дальнейшем он как бы не перестал заниматься спортом, он занимается, тренируется, поддерживает свою физическую форму. Карьеры мы сейчас будем обсуждать уже, как бы, ну, я думаю, что уже у него там всё в семье хорошо. Как знаю, что он приобрёл вторую половину, да, вот это я с чем его и поздравляю. Вот, и желаю ему здоровья крепкого, семейного счастья, благополучия. Ԥшьышықәса раԥхьаҟа Енвер аҩбатәи игәыхәтәы наӡеит, иҭаацәа Аԥсныҟа анхара иааигеит. Иаб Ҭаҳир ихьӡуп, иан Миузиин, милаҭла дҟабардуп. Ҭаҳири Миузиини ирыхшеит ҩыџьа ахшара, Угәыри Енвери. Аиҳабы Угәыр аҭаацәара далалахьеит. Иԥшәмаԥҳәыс милаҭла дҟабардуп, ҩыџьа аӡӷабцәа рааӡоит. Дара Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит. Аԥсшәагьы маҷ-маҷ ашьҭкаара иаҿуп. Аҭаацәа маҷара ҳаблаҿы инхоит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ирыздыргылаз ахыбрақәа руак аҿы. Ҳара урҭ рыҩнаҭа ҳаҭааит. Аҭаацәа ҳнеира иеигәырӷьеит, гәаартылагьы иаҳԥылеит. Abhazya diye bir yer ben çocukluğumda duymadım yani. Ҳара еснагь иаҳдыруан Кавказ аҟынтәи Ҭырқәтәыла ҳшықәнагалаз. Аха Аԥсны ахьыҟоу изеиԥшроу ҳамбацызт. Еснагь ҳазгәышьуан, знык иадамхаргьы уи аҭаара, ҳауацәа, ҳҭынхацәа рыԥсҭазаашьа зеиԥшроу абара. Ҭаҳир аибашьра анеилга актәи ашықәсқәа рзы Аԥсны даҭааит, 30-ҩык ҳџьынџьуаа дрыцны. Усҟан иара ихаҭа далаԥшны ибеит Аԥсны зыниаз амыҟәмабарақәа, ауаа ргәырҩа инырит. Иара гәадурала иазгәеиҭоит ииасыз ашықәсқәа ирҭагӡаны акыр аҽшеиҭанакыз, ишҿиаз. Агәрагьы ганы дыҟоуп Аԥсны аԥеиԥш лаша шамоу. Аԥсны 2, 3, 4, 5, аԥхьаӡаца дцеит сара, 6, 7, 8, 10, са сферимоуп ақәрага. Мап, мап, сара соуп, зегьы ириҭеит сара. Анбан ашьха ӡыхь еиԥш ицқьоуп, иҭабуп, сара бзиа бызбоит, Аԥсны. Зыԥсадгьыл гәыкала иазыҟоу, уи аԥеиԥш згәы изхо Енвер насыԥ дус ишьоит иџьынџьахь ахынҳәра ахьилшаз. Иара ибаҩхатәра азгәаҭаны, Германиа идыргалеит аконтракт испорттә мҩа уа ацҵаразы. Уи аҩыза алшара иазгәышьуа аспортсменцәа маҷҩым. Енвер уаҟа мҩа шьарда ақәҿиара дуқәа изыԥшын. Аха арԥыс иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара еиҳа иӷәӷәахеит, идыргалаз мап ацәикит. Приехал в Абхазию, занимался здесь, потом армия ушёл, Турция. После армии мне хотел контракт делать, это Германия. Ну, самый большой клуб, хочет забрать туда. Думал сразу и сказал: «Хорошо». Потом домой пришёл: «Ну, ты что делаешь? Это ты бокс занимает. Турция, Германия или Абхазия, без разницы, ты везде будет занимать. Ты где хочешь жить, подумай себе. Там радуется будет или Абхазия?» И я подумал, мои друзья все сказали: «Идите туда, это твоя жизнь, там, это Германия ходите». И я сказал: «Нет, это, я там рада не буду. Я бокс занимаю Абхазия. Мне нравится Абхазия. Я там хочу жить». И вернулся в Абхазию. Конечно, если я Турция оставили, у меня ещё больше были карьеры, или больше были всё делами, легче там жить. И я не жалею вернуться в Абхазию. Я очень рада. Если сегодняшний день жалею, завтра я, да, уезжал в Турцию. Ну, я не жалею. Мне очень приятно Абхазия. После карьеры, когда закончили, здесь хочу профессиональный спортзал. И кто дети, кто хочет спорт, хочу свой опыт хочу и передать, им хочу помочь. Аԥсуа жәлар рзы насыԥ дууп зуси зуаҩреи рыла идыру, зыԥсадгьыл ахьӡ ҭызго аԥа иаша Аԥсны дахьазыхынҳәыз.